Hadirin Bapak Ibu jamaah pengajian Nuzulul Quran yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Quran, pegangan tiang pelungguh sami, merupakan mukjizat terbesar dan termulia yang diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran saq jari mukjizat Deside Nabi, Bapak Ibu, lamun tebandingan kance mukjizat-mukjizat nabi-nabi saq lain, maka lebih hebat, lebih bagus, lebih mulia mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq teparan aran Al-Quran. Napi ruen buktin, Bapak Ibu? Lamun mukjizat nabi-nabi saq lain, taon terjadi enggaan eleq zaman nabi seno doang, laguq demen wah ninggal nabi-nabi niki, telang mukjizat niki. Sementare lamun mukjizat Nabi Muhammad saq teparan aran Al-Quran, dakaq jaq sampun ninggal, dakaq jaq wah wafat Deside Nabi, akan tetapi mukjizat Deside Nabi saq teparan aran Al-Quran akan masih tetap utuh dan ada sampai jelo kiamat. Itulah kehebatan saq teparan aran Al-Quran. Tiang pelungguh sami bisa cek, Bapak Ibu. Lamun nabi-nabi saq lain tetun bedoe mukjizat, laguq sampai mangkin mukjizat nabi-nabi saq lain niki, Bapak Ibu, engkah naraq mangkin. Mbe ruen contoh, Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa araq bedoen mukjizat. Napi ruen mukjizat Nabi Musa, Bapak Ibu? Saq jari mukjizat Nabi Musa, hadirin yang dimuliakan Allah, saq teparan aran tongkat atau tunjang saq bau berubah jari ulah. Tongkat Nabi Musa saq bau berubah jari ulah, araqan laeq eleq zaman Nabi Musa, tetun terjadi eleq zaman Nabi Musa, laguq mangkin masih naraq ape ndeq? Ndaraq. Tongkat Nabi Musa alaihi salam baun belah laut kenyeke saq tepaleq isiq Fir'aun. Demen wah saut tongkat enjuk laut, belah laut, baun liwat Nabi Musa, Fir'aun kance selapuq kaumen milu kecelem, laguq mangkin wah mendaiten malik tongkat seno? Ndaraq. Napi araq mangkin, Bapak Ibu? Pentung. Saq muq araq meneq no, siq kembe, isin empuh adin saq dendeq ujaq. Dan dihinakan oleh Allah di tempat kejadiannya. Nun tan sombong-sombong pade mele aku ndeq tao pade andek ujan, payun saq keresuk taoq benga. Pelungguh saq jari dengan Islam, ken wah araq eleq dalem surah Luqman, Bapak Ibu. Saq nguwikan, saq naon, piran taoq ujan seno teriq, melainkan yang tahu hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba. Mangkin tiang pelungguh sami ye jari parodi teleq video, ya Allah. Araq dengan saq jauq pawang, dengan saq jauq kentung basi, sador, jatah, jatah. Muq tetirut-tirut niki. Ya Allah. Ndak ada yang tahu, Bapak Ibu, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus, saq teparan aran Nabi Isa. Nabi Isa bedoen mukjizat. Nabi Isa araq bedoen mukjizat. Napi ruen mukjizat Nabi Isa alaihi salam, hadirin yang dimuliakan Allah? Kehebatan saq teparan aran Nabi Isa atau mukjizat Nabi Isa, baun pirup-pirup dengan saq wah mate. Nabi Isa. Nabi Isa baun pirup-pirup dengan saq wah mate. Laguq dakaq jaq maraq niki ruen kehebatan Nabi Isa alaihi salam. Apakah araqan mangkin dengan wah mate tao tepirup-pirup malik? Araq. Nabi Daud alaihi salam, Bapak Ibu. Nabi Daud alaihi salam araq bedoen mukjizat. Satu di antara mukjizat Nabi Daud, taun pinaq kelambi kadu besi. Terus saq kedue mukjizat Nabi Daud, hadirin yang dimuliakan Allah, lamun ngaji Nabi Daud, bace kitab suci ni siq Nabi Daud, Bapak Ibu, saking solah suaren, langsung jari mukjizat Nabi Daud, anden ie araq aiq ngelek, engkah ngelek, momot taoq bengan aiq seno, pokok ngaji Nabi Daud. Kehebatan Nabi Daud, Bapak Ibu. Apakah araq nape ndeq mangkin dengan demen bace Al-Quran atau ngaji langsung aiq reban saq meno kebeleqin ini engkah ngelek? Araq nape ndeq? Lamun yaq araq, Bapak Ibu, molah ndeq tecare bedoe pekasih. Siq kanden kembe araq mangkin aiq eleq niki, doang tiang pelungguh sami wah penoq kare mengaji, engoh juk kanan. Akan tetapi mukjizat Nabi Daud saq tao pentelah aiq kenyeken saq bace kitab sucin, terus kedit saq rebut, bau nengkah rebut kenyeken saq ngaji Nabi Daud, laguq tetun terjadi laeq eleq zaman Nabi Daud, laguq lamun mangkin wah engkah naraq. Sementare mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq teparan aran ayat Al-Quran, eleqn baruq entun sampai jelo kiamat, Al-Quran itu akan utuh dan ada sampai hari kiamat. Itulah kehebatan saq teparan aran Al-Quran. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq naraq alasan tiang pelungguh sami ndeq mele pade ngaji. Ye kembeq, Bapak Ibu, lilen dah. Ite saq jari umat Islam, Islam agame dah. Islam endah ruen keturunan dah. Laguq alangkah malunya kita, Bapak Ibu, lamun kita pet mesaq ndeq tao pade poin agama. Lilen. Lamun pelungguh perapet diriq kance Al-Quran, ndeq jaoq-jaoq kance Al-Quran, araq bedoe Al-Quran, genem girang pelungguh bace Al-Quran, hobi tiang pelungguh sami bace Al-Quran, maka tidak sunnah, Bapak Ibu, wajib pelungguh miam tican jari dengan mulie lamun perapet diriq kance Al-Quran. Laguq napi basene mangkin? Oh, iniq laloq nene Tuan Guru. Yo, angkaq meq kene meno. Tiang doang alhamdulillah ndeq kuah pindah-pindah Quran tuleq atas lemari, to doang taoq. Dakaq meno, meni-meni doang ruen kenjarian. Niki ye teparan aran rapet, laguq ndeq mace. Mun ndeq mesaq salaq tafsir pelungguh, lemaq lat demi maq lumbar juk bangket, la ilaha illallah. Selapuq jamaah jago, kiri, kanan, lain saq tebande, Bapak Ibu, napi telu Quran mun jauq. Ye melalu kembe tie, nowo. Yauq berembe tadah, angkaq ie sin pengajian ade saq mulie. Laguq dakaq jaq berembe-rembe tamaq gadingang, bentek, bande saq teparan aran Al-Quran. Laguq ndeq amalang ayat saq araq eleq dalem Al-Quran. Ndeq pade bace ayat Al-Quran. Insyaallah ndeq miaq jari dengan mulie. Terbukti, hadirin. Tiang pelungguh sami bisa cek. Pokok lamun sai-sai nempel kance ayat Al-Quran, wajib neq jari dengan mulie, Bapak Ibu. Ye kembeq, isiq kanden Al-Quran entun jok bumi, Bapak Ibu. Saq jari perantara Nabi Muhammad taon terimaq Al-Quran adalah malaikat Jibril. Isiq kanden malaikat Jibril saq tetugasang jauq Al-Quran tipaq Nabi Muhammad, maka menjadilah malaikat Jibril menjadi malaikat saq paling mulie. Saq terimaq Al-Quran samun gadingang, samun jauq isiq malaikat Jibril, Nabi sai? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isiq kanden Nabi Muhammad saq terimaq ayat Al-Quran, maka menjadilah Nabi Muhammad menjadi nabi saq paling mulie. Saq terimaq pengajaran Al-Quran eleq Nabi Muhammad adalah umat sai? Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isiq kanden pelungguh menjadi umat Nabi Muhammad, ajaran pelungguh adalah Al-Quran, maka menjadilah umat Nabi Muhammad menjadi umat saq paling mulie. Bulan saq taon tepentun Al-Quran adalah eleq bulan Ramadan. Isiq kanden Ramadan taon tepentun Al-Quran, maka menjadilah Ramadan itu menjadi bulan saq paling pokon mulie-mulie doang jari dengan berkah Al-Quran, Bapak Ibu. Ya, napi lagi tiang pelungguh. Ya, napi lagi tiang pelungguh. Coba sila. Alhamdulillah, hadirin yang dimuliakan Allah. Terbukti dengan salah satu putra yang sangat luar biasa asal Nusa Tenggara Barat, yaitu Lombok, Bapak Ibu. Manusia lamun miaq pade serminang jauh dari kata normal menurut pelungguh. Laguq dakaq jaq ndeq normal, Bapak Ibu, manusia seno, alhamdulillah, isiq kanden 30 juz araq eleq awaken, Bapak Ibu. Mbe-mbe lem pade ketuan, yang ketuan eleq bawaq juk atas, apal. Eleq atas juk bawaq, apal. Eleq samping apunin ayat, eleq lembaran sani, eleq paling bawaq, eleq tengah, eleq samping atas, apalen, Bapak Ibu. Laguq lamun maq bedait, jauh dari bentuk sempurna, Bapak Ibu. Anden yaq lampaq bije niki, Bapak Ibu, saq apal Quran 30 juz, lampaq doang ndeqn tao, Bapak Ibu. Napi kadun? Kursi rude. Anden yaq besuap bekelor, Bapak Ibu, ndeqn tao suap diriqn. Sai jari suapan, Bapak Ibu? Ibuqn. Anden yaq ngeraos, Bapak Ibu, mangkin nem ketuan laguq baren bejawab. Siapa itu, Bapak Ibu? Itulah putra yang sangat luar biasa, saq berasal eleq Lombok, saq teparan aran Muhammad Najah. Ya Allah. Muhammad Najah niki, Bapak Ibu, uin agama. Lamun yaq bandingan kance tiang pelungguh sami, pelungguh lebih sempurna lamun tiaq pade serminang tebandingan kance Muhammad Najah. Laguq dakan jaq maraq niki ruan, Bapak Ibu, Muhammad Najah eleq dalem rage awaken seno terdapat Al-Quran 30 juz, Bapak Ibu. Isiq kande napal Al-Quran 30 juz, ndeq nape ayat Al-Quran, terjemahan wah bih siq napal 30 juz, Bapak Ibu. Arti daripada ayat Al-Quran, wah bih siq napal ni siq Muhammad Najah, maka benar Muhammad Najah dakan jaq kurang sempurna menurut pelungguh, laguq sempurna di hadapan Allah dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba, pelungguh Ibu, pire kali ne wah juk Mekah? Sekali. Muq kenyekem saq lumbar juk Mekah seno, Bapak Ibu, ye gratis atau ye bebayah? Sementare lamun Muhammad Najah, Bapak Ibu, pire kali lito-lite juk Mekah, laguq gratis-ratis diriq. Berangkat gratis, uleq gratis, pesawat gratis, hotel gratis, bekelor gratis, muq tepesangon malik endah siq Raje Saudi dengan berkah napi? Al-Quran. Coba. Ya Allah. Dendeq periak, Ibu. Allah, ruen hak ceramah tiang neh, ruen opek kembeken. Syukur tiang ngembek, Bapak Ibu. Iye tande irup. Mele mekah embek, Ibu? Mele mekah embek? Saq kah embek seno sai? Maka entak saq embek niki, Bapak Ibu, min alamatil hayat, iye wah ciri tande jari dengan irup isiq kanden, mbe ruen buktin, embek. Muq dendeq han nekes-nekesang beketuan terus, apakah muem doang embek anak tuan? Oh, to engkah beketuan, ndeq napuq muem doang. Laguq alhamdulillah, iye tande sehat, nggih. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, menolah ruen kemuliaan Al-Quran, Bapak Ibu. Muq napi entan maq kurang yakin leq Al-Quran silaq? Allah bemanik leq dalam ayat Al-Quran di surah Al-Baqarah, "Dzalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin." Ndeqm kanggo, ndeqm nyocok tiang pelungguh sami saq jari dengan Islam, yaq ragu leq ayat-ayat Al-Quran. Mun nani araq kenoh ceriten, Bapak Ibu, dengan murtad, sugul leq agama Islam, memesang jelameren bawaq atas, "Tolong itu Al-Quran itu dihapus 300 ayat itu." "Inna fatahna laka fatham mubina." Lamun ate jago taoqn, Bapak Ibu, insyaallah ndeqn sampe leq maru lebuhun. Siq kanden kembe, Bapak Ibu? Penghinaan luar biasa. Sementare mbe ruen bukti entan utuh Al-Quran, Bapak Ibu? Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu. Saq teparan aran ayat Al-Quran, dakaq jauh laeq taoq nentun, la yumallu sama'uhu. Laguq ndeqn araq ceriten tiang pelungguh sami yaq ipuh abot pendaq dengah bacaan-bacaan Al-Quran. Saking demen dengah dengan bace Al-Quran, Bapak Ibu. Koriq saq baruq ngaji seno, momot taoq bengan, pelungguh ndeqm jari koriq, bedengah doang, laguq ndeqm tao mendot. Coba, koriq saq baruq lain, unin. Laguq mebuye-buye pelungguh baruq, Bapak Ibu, berembe entan. Kenapa hadirin tiang pelungguh sami saking nikmat kenyekem saq pade tebaceang lantunan ayat Al-Qur-, maka hadirin, sebagai penutup leq malem semangkinan niki, saya sampeang adalah surah Al-Alaq, yaitu Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Akan tetapi penyampaian tiang di surah Al-Alaq niki dengan menggunakan metode tafsir, Bapak Ibu. Menurut ilmu tafsir, wahyu saq paling pertame mun terimaq side-side Nabi adalah Al-Quran berupa surah Al-Alaq. Apakah selapuq surah Al-Alaq mun terimaq sekaligus side-side Nabi? Tidak, Bapak Ibu. Saq pertame mun terimaq side-side Nabi surah Al-Alaq, eleq ayat saq pertame sampai ayat saq kelime. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Ie saq paling pertame mun terimaq Deside Nabi. Laguq napi ruen makna yang tersembunyi leq dalam surah Al-Alaq, Bapak Ibu? Iling, enget. Laeq Deside Nabi, kenyeken saq terimaq wahyu berupa Al-Quran, semenuan juaq para sahabat, Bapak Ibu, ndeq naraq dengan nulis laeq. Ndeq naraq dengan kadu polpen atum laeq. Ndeq naraq dengan kadu tinta laeq, Bapak Ibu. Siq kanden kembe laeq eleq zaman jahiliyah, laeq eleq zaman Deside Nabi, saking kuat apalan umat-umat Nabi Muhammad saq laeq eleq zaman Nabi Muhammad, maka lamun araq dengan nulis ie ampun ngapal, itu aib, Bapak Ibu. Lamun araq sahabat-sahabat laeq nulis juluq ie ampun ngapal, aib itu, Bapak Ibu. Mangkin kesombong-sombong, lelae juluq betet-otet nulis ngapal. Wih, paling lueq apal, paling hebat tu ni. Masih hebatan sahabat-sahabat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ie kembeq, Bapak Ibu, isiq kanden ayat Al-Quran saq mun pirangang dengah isiq sahabat melalui lisan mulia Rasulullah, ndin care tulis langsungen apal. Laguq lamun mangkin, Bapak Ibu, nulis juluq ie ampun apal. Itulah hebatnya sahabat-sahabat Rasul. Ayat di dalam surah Al-Alaq niki, Bapak Ibu, saq pertamen, bunyi ayatnya adalah Iqra. Iqra, bacalah. Iqra, lamun care ilmu nahu, Bapak Ibu, berasal dari kata qara'a. Qara'a niki, Bapak Ibu, pire huruf pun? Telu. Qaf, ra, hamzah. Qaf, ra. Dakam jaq balik-baliken, Bapak Ibu, telu huruf saq araq eleq Qur'an, pasti dan pasti selalu ada maknanya. Qara'a, membaca. Raqa'a kance qara'a. Terus saq keduen, arqa. Napi kenen arqa, Bapak Ibu? Arqa seno adalah dengan saq ndeq iniq tedem. Ya. Dengan saq ndeq iniq, lamun pelungguh ndeq iniq tedem 24 jam andin, Bapak Ibu, penang apa ndeq? Nah, itulah perumpamaan, Bapak Ibu, kalau orang yang tidak belajar di masa hidupnya, maka dia akan peneng irupnya. Coba, ndin bine maraq dengan saq ndeq iniq tindoq tedem. Laguq tiang tidak bebahas masalah niki, Bapak Ibu. Ayat pertama bunyinya Iqra, muq sementare ayat terakhir, Bapak Ibu, wasjud waqtarib. Iqra, bacalah, itu adalah pekerjaan akal, Bapak Ibu. Niki epeq tugas. Tiang pelungguh sami tesuruh pade berajah. Tiang pelungguh sami tesuruh pade nuntut ilmu. Adin saq kembeq, adin saq aman pengirup pelungguh dunie sampai akhirat. Siq kanden kembeq, Bapak Ibu, saq teparan aran dengan bungul, ndin maiq idap. Napi tafsiran dengan bungul? Al-jahlu huwa adamul ilmi bisyai'. Saq teparan aran dengan bungul adalah dengan saq ndin araq penaon. Coba silaq. Tiang pelungguh sami mangkin lamun teketuan mun ndeq tao bejawab, kelenge idap, nibu. Itulah bukti, hadirin. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, silaq tiang pelungguh sami mengambil panutan pedoman dalam surah Al-Alaq. Saq pertamen berajah, adim saq jari dengan alim, sementare ayat terakhir, wasjud waqtarib. Bersujudlah kepada Allah dan dekatkanlah dirimu kepada Allah. Napi jari maknen, Bapak Ibu? Saq pertame alim, saq kedue sujud. Niki membuktikan kepada pelungguh, Bapak Ibu, berembe-rembe jaq kehebat pelungguh, berembe-rembe jaq kepenter pelungguh, berembe-rembe jaq kekalim pelungguh, laguq ilmu saq araq leq tiang pelungguh sami ndeq bau jari dengan merendah, maka tiang pelungguh sami celaka, Bapak Ibu. Pertame berilmu, yang terakhir adalah merendah. Berembe-rembe entan yaq berilmu, berembe-rembe entan yaq penter, berembe-rembe entan yaq alim, laguq ndeqm wasjud, ndeqm waqtarib, ndeqm tawadu, ndeqm pade perapet diriq juk Allah dengan ilmu saq araq leq tiang pelungguh sami, maka ndeq naraq kenen ilmu saq araq leq pelungguh meniki. Coba silaq, Bapak. Alhamdulillah. Tisu saq paling lueq nyembih adalah tisu jago. Niki, Bu. Wasjud waqtarib. Berembe-rembe entan yaq penter pelungguh mangkin. Laguq ndeqm care merendah isiq kanden ilmu saq araq leq pelungguh seno, kire-kire araq dengan demen leq atas dunie. Leq dunie lueq dengan ndeq demen, napi lagi lemaq leq akhirat. Allah pun ndeq demen juk dengan saq berilmu laguq ndeqn pinaq ilmu seno adin saq sere tawadu. Coba. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, ya Allah, luar biasa. Pire mut pade buye mangkin, Bapak Ibu, dengan penter, dengan berilmu, dengan alim, laguq ndeqn wasjud, ndeqn waqtarib. Mauq ape tandai diriqn, Bapak Ibu? Penjare. Dengan-dengan saq teringkus-ringkus seno, Bapak Ibu, ini hotel, ini anu, ini anu, anu. Apakah dengan bungul atau dengan penter? Laguq ie kembeq gawean meno pegaweanan, Bapak Ibu, isiq kanden ilmu saq araq leq dengan seno, ndeqn bau pinaq diriq jari wasjud waqtarib. Maka hadirin, lamun kayun tiang pelungguh sami mulie dunie akhirat, jari dengan berilmu, muq pade tawaduq entan pade jauq japaq diriq kenyekem saq masih irup leq atas dunie. Napi pun ruen posisi pelungguh, napi pun ruen pegawean pelungguh, napi pun ruen tugas pelungguh, ndeq naraq saq paling hebat kecuali saq teparan aran tawaduq. Sehingga ulama Jawa mengatakan, Bapak Ibu, kun padian wala takun pakisan. Pade jauq japaq diriq, im. Ande muah berisi, adem saq pade merunduk, adem saq pade tawaduq, berajah eleq pare, seren berisi, seren nunduk. Wala takun pakisan, laguq dendeq bae tirut saq teparan aran pakis. Napi base jago pakis? Pakis niki, Bapak Ibu, lamun kenyeken masih odaq, tawaduq kan. Laguq demen wah berisi, sombong, mbe ruen sombong, ngangaq. Weh, coba silaq. Serminang pakis kenyeken saq masih odaq, waktu saq bau ni si miaq pinaq pedis panas, Bapak Ibu, melengker-lengker. Ye kembeq, kenyeken masih bungul. Laguq demen wah penter pakis seno mu berisi, mu toaq, Bapak Ibu, engkah tawaduq, engkah melekuk, berembe entanan. Nongaq. Maka tirut berembe entan pari, laguq dendeq pade tirut berembe sipat saq teparan aran pakis. Berembe-rembe posisin pelungguh, Bapak Ibu. Mum serminang imam, imam seno kurang paseh bacaan, sementare pelungguh lebih paseh bacaan pelungguh, mu dendeq pade sombong. Hai jari imam meno, anu, aku tak tahu. Subhanallah. Niki haq perlu terubah, Bapak Ibu. Berembe-rembe jaq ruen dengan, ande niaq salaq peringeten solah-solah, laguq dendeq pade ngewade. Sikanden kembe, dengan saq memuade seno, Bapak Ibu, belum tentu miaq tao maraq dengan saq memuade ketika tiang pelungguh sami tesuruq. Coba silaq. Memparan nu pade bade idap dengan ngeraos eleq julun dengan lueq kance ngeraos eleq jaoq mesaq. Napi unin teparan haq jari tukang empuh khatib seno, tukang sintu. Maraq tukang sintu mangkin leq jago daye contoh. Lingsir kaye. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Namun dengan Nah, coba bau amaq lemaq side bait jadwal endah jari tukang sintu. Wah, kembelon deq. Oh, ni. Bilang waktu, bilang jelon, mukur latihan, Bapak Ibu. Laguq mesaqan. Tu kamar entaon. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mukminin rahimakumullah. Woi negama. Mesaqan. Makan-makan lemaq taek leq podium tegal tunjang, mu tebuye, maten dengan nie doang andangan, Bapak Ibu. Hei. Ma'asyiral muslim. Mbe lain suare sakene ma'asyiral muslimin. Memparan anu pade idap dengan ngeraos mesaq kance ngeraos leq julun dengan lo mungkah pade sok-sok kademen pade nguade. Lemaq demen pade tesuruq, mu lebih parah mungkin pelungguh, Bapak Ibu. Ya Allah. Mangkin leq zaman terawih niki, Bapak Ibu, lueq dengan saq pade wade imam. Tiang jaq ndeq nguade, Bapak Ibu, laguq ndeq dateng terawih. Lah sengaq endah tetun jaq endah, Bapak Ibu. Dakaq jaq wah aran jari dengan toaq. Dakaq jaq wah aran jari dengan lingsir. Lamun tuah benaen telu silaq tiang pelungguh sami yang tegentiq gamaq isiq saq bajang-bajangan, maka perlu tiang pelungguh sami membuat generasi sebagai penerus tiang pelungguh sami, sobil khusus saq araq leq masjid. Mun ie jane, mati ni tunggu tegentiq aku. Ina gamaq. Laguq engat, Bapak Ibu, coba silaq. Aurat niki mbe taoq? Mangkin la ilaha illallah, imam terawih. Toaq, selapuq apaq wah ndeq araq. Kenyeke naq sebut sot, selapuq apaq mun peru, Bapak Ibu. Sekanden kembe, penampeng wah ndeq araq. Ihdinas siratal. Subhanallah. Engkah girang wade. Tiang jaq lamun naq meno modelan, Bapak Ibu, ndeq kapen ndeq mele terawih, cuma ndeq mele dateng. Eh? Araq imam, Bapak Ibu. Usalli sunnatat tarawih rakaat. Imaman lillahi. Allah. Saking toaq. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Terawih lu ni, terawih. Terawih ni, terawih. Lamun tiang jari makmum mendo model imam, Bapak Ibu, insya Allah takbir imam, milu takbir, Bapak Ibu, laguq menghayal ke. Napi yaq khayal, hadirin yang dimuliakan Allah? Imam baca Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Napi muk pikiran tiang jari makmum, ndeq pikiran piran ya ruku, ndeq pikiran piran ya sujud, saq muk pikiran seno piran ya tutuq. Tunas. Ya Allah. Laguq dakaq jaq maraq niki, Bapak Ibu. Dakaq jaq maraq niki, perlu tiang pelungguh sami mempersiapkan generasi-generasi muda niki untuk tampil dan belajar menjadi pemimpin mbentan adeq saq iniq semangat. Yang pun saq bebase ahli hikmah leq dalam kitab, Bapak Ibu, saq pegawean solah tegaweq isiq dengan toaq, bagus, laguq lebih bagus malik lamun tampilang para pemuda. Coba silaq. Lamun para pemuda mangkin, Bapak Ibu, berembe-rembe kemewah acara tiang pelungguh, lamun ndeq milu para pemuda, ndeq rame para pemuda, ndaq seru, men, ndaq seru. Terawih doang menon, Bapak Ibu. Lamun ndeq milu para pemuda, kurang greget, Bapak Ibu. Kenyekem saq tebilalang. As-salata sunnatat tarawih rak'ataini rahimakumullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nu toaq-toaq doang itu. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Bagus niki, Bapak Ibu, solah niki, akan tetapi lebih bagus malik kalau yang tampil di sana itu adalah para pemuda. Betul? Ha, maka tiang pelungguh sami para pemuda, dendeq semua ada doang laguq terawih ni dua. Selawat dulu masjid ye. Ndak beda penirup-pirup ni. Milu toaq idap, mbe jaq lain lasing. Lamun mele suasana seru, meriah kenyekem saq terawih seno, silaq para pemuda tampil tiang pelungguh sami hadir di tempat terawih, adeq saq kembe, adeq saq irup suasana terawih pelungguh. Alhamdulillah. Napi-napi, Bapak Ibu. Coba silaq. Acara doang, yen maulid. Niki lamun Pak Kadus niki masih bajang niki. Wah, niki maulid, terus Isra, Bapak Ibu. Engkah bae pelungguh mele mesam tegel acara. Tampilkan para pemuda. Sikanden kembe pola pikir para pemuda sekarang beda dengan pelungguh, Bapak Ibu. Lamun ice kadang-kadang. Kadang-kadang ibu, ha, tu balik kena angke ni. Kaye bedoe remaja tu, Bapak Ibu, laguq ie araq, laguq maran ndeq araq, ya. Lamun eleq struktur jaq ketua remaja, woi, seksi acara. Laguq nin wah tetenaq. Mude minta ngerang maulid. Ah, ini yat maulid lemaq, uli maulid tenoh, ini salisir. Berembe tentan, jamaq-jamaq be merantat saq laeq. Harus ada inovasi, Bapak Ibu. Maka nyocok maraq basen ulama ahli hikmah, "Wat taubatu minasy syaikhi hasanah wa minasy syababi ahsan." Gaweq pegawean solah bagi kanak dengan wah toaq bagus, akan tetapi lebih bagus malik kalau yang tampil itu adalah para pemuda. Laguq engkah ngewade-wade. Hai memuade mangkin imam, pelungguh saq ngewade mbe lain. Ni jadi imam, ya Allah, demit mauq due rakaat, sugul. Demit mauq tarawih ketelun, sugul. Demit mauq tarawih keempat, sugul. Kembe, ai. Mangkin niki araq tetusang jadwal imam, Bapak Ibu. Mu gare-gare haman telah sekediq entan baca ayat, ie toq hebat, pelungguh niki. Lamun to eleq Mekah, Bapak Ibu, ayat wah belo tebace adeng. Lamun niki eleq Lombok, ayat wah konteq tebace ngebut. Mu araq imam mangkin, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin." Hai jari imam anu, anu, araq jadwal nete, araqan. Malam ape taon? Ni buye nemah. Amat tep, digemes terawih ni malam ni. No, berembe entan kayun, berembe entan mele pelungguh, Bapak Ibu, ayat wah konteq tebace, ngebut araq imam bace inna a'thaina, "Inna a'thainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Mu berembe entan mele. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'thainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Wah, hebat. La ilaha illallah. Laguq dakan jaq maraq niki, Bapak Ibu, silaq. Becat masih ndeqn kembe-kembe, laguq dendeq pade rubah ayat-ayat Al-Quran. Yat pite boyaq kedemen pelungguh, mbe entan ini be juluq. Daripade mangkin mu alim-alim pelungguh, Bapak Ibu, mu baruq muleq sekolah, apal 30 juz, mu dateng juk jago daye, Bapak Ibu. Lemaq jaq, aku jari imam metuh sejuz semalam. Laguq ndeqm care becerite juk dengan. Allahu Akbar. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bi. Hai salaq, makmum atau imam? Imam salaq, mun taon ndeq ie kebiasaan dengan leq gubuk gempeng seno, Bapak Ibu, ngeregeh-regeh kadu sejuz. Ndak boleh itu, Bapak Ibu. Ande miaq mele berayat belo, tiang pelungguh sami becerite juluq juk makmum. Dan sebaliknya, Bapak Ibu, araq dengan Lombok, Bapak Ibu, mun salahang Imam Masjid Agung. Pakenin beliau. Imam Masjid Agung lamun terawih tu Masjid Agung, Bapak Ibu, sejuz semalam. Mu ie lumbar pelungguh begaye-gaye, mbiat laeq terawih Masjid Agung, bro. Laguq memang tradisi dan kebiasaan di Masjid Agung, Bapak Ibu, satu malam satu juz. Mu pelungguh dateng leq jago daye, ngeregeh-regeh mele lalo terawih juk Allahu Akbar. Ai, demi surah Al-Kahfi tebaca, Ibu. Mapunin pelungguh maq jari leq jago Jawa. Jago daya, ya. Napi basa pelungguh, Bapak Ibu? Wah, Imam Masjid Agung ya bungul, ndeq wah ngaji pekih unin. Ya kembeq mun taon namaahan toaq-toaq masih kebelo si. Be, pelungguh, hangka menoaq laloq mele terawih juga tu. Isiq kanten wah yen tan tradisi di Masjid Agung, mu pelungguh, Bapak Ibu, ndeq kanggo salang imam. Pelungguh saq tabah laloq terawih juga tu. Tiang doang sampai mangkin ndeq bani, Ibu. Ndeq kapan ndeq bani, uwah jaq tu juk Ibu. Laguq engkah baluq rekaat mukuli. Ya kembeq yot nuzul. Nah, ingat, lamun ndeq uwah biasa kadu ayat belo eleq gubuk gempeng seno, dendeq pada nyeregeh-regeh kadu ayat belo-belo. Dakam jaq pada apal 30 juz. Laguq lamun wah mule ye jari kebiasaan neleq gubuk gempeng marantan Islamic Center, marantan Masjid Agung, setiap Ramadan tarawihnya itu satu malam satu juz, dendeq pada salang imam, si kanden kembeq, mun taon tan sejuz jari ayat, tu hangkam itu tarawih juga tu. Ini kadang-kadang laguq boyaq viral doang, pelungguh Bapak Ibu. Weh, alhamdulillah, tarawih di Masjid Agung luar biasa, terasa khusyuk dan nikmat. Laguq wam kembeq, wam lalo selfie doang. Inilah suasana tarawih di Masjid Agung yang penuh dengan kekhusyukan. Ya, mesaq ndeq khusyuk, ya kembeq, HP tegel. Nah, Ibu, hadirin, maka tiang pelungguh sami Bapak Ibu, dendeq pada girang wade dengan. Isiq kanden kembeq, isiq kanden pelungguh saq ngewade, belum tentu miaq tao maraq dengan saq ngewade. Imam dah kanjaq menu-menu, Bapak Ibu, ya Allah, sabar. Sabar, Ibu. Umparan nu maiq-maiq dengan jari imam tarawih, Bapak Ibu, kelueq melin pikir. Pertama, wah tarawih kepiren. Terus saq kedue, ayat ape lain. Terus saq ketelu, wah rekaat kepiren. Lelah mikir, Ibu. Lamun ndeq wah biasa, engkah be nyoba-nyoba. Araq dengan wade imam tarawih, Bapak Ibu. Ndin bau tegenti tie haju tegasan unin. Muni, side sanggup meno? Oh, sanggup, kuni. Woi, bilang jelo latihan, Bapak Ibu. Lalo njuk bangkat, lalo njuk peken, laguq sambil lampaq sambil nyeribut. Alhakumut takasur, wal asri, wailul likul, alam taro, li ila, aroaita, inna a'taina, qul ya, idza ja, wah, hafal kah? Bareh demin bebuke, Bapak Ibu, konteq doe dengan, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Konteq, muni jaq kebilu jari doe bekelor, Ibu. Alhakumut takasur, wal asri, wailul likul, alam taro, li ila, aroaita, inna a'taina, qul ya, idza ja, tabat. Wah, hafal. Kenyeken ndeq araq dengan. Laguq lamun wah araq makmum lueq, Bapak Ibu, wah, silaq jamaah, nani tiang jari imam, pada rapatkan sap, woi negama. Tumben-tumben. Usolli sunnatat tarawih. Ai negama. Jamaq-jamaq bae. Ya Allah. Sering sebut wih, ya Allah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Subhanallah. Apa dah salah? Oh, berarti nu melen becat badeq entan tebace. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilma. Subhanallah. Apa? Adeng wah, becat wah. Sang mele maraq pelungguh badeq entan bace alha. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Oi, aku nin makmum. Subhanallah. Ya, adeng wah, becat wah, tetaser wah, lelah lalo makmum. Be, imam, ni buah bace Fatihah. Sikanden kembe, enggan doang monyan eleq otak kan. Alhakumut. Maka hadirin, dalam surah Al-Alaq niki, pertama, berilmu, akan tetapi orang yang berilmu dan yang lebih hebat itu, Bapak Ibu, dengan saq berilmu, laguq isiq kanden ilmu seno, baun jari dengan wasjud waqtarib. Sirim berilmu, sirim sujud, sirim berilmu, sirim tawaduk, sirim berilmu, sirim perapet diri imjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala.